باهي، اذا كان توا عندنا ال limite في ال plus l'infini، donc حاجة كيف هكا، اذا كان انت ال branche parabolique au voisinage de plus l'infini وهابطه اللوط، معناها باش ناخذها بالباغ. Moins l'infini. Donc هذه la limite de f de x sur x في ال plus l'infini قداش باش تكون؟ Infini. Moins l'infini، على خاطر هابطة اللوطه، معناها بالعكس، ريت هذه plus، هذه راهي moins. اذا كان ال branche parabolique au voisinage de moins l'infini كيف ما هيك، donc حسب رايك هذه كيف انها باش تكون la limite de f de x sur x في ال moins l'infini قداش؟ Plus l'infini. Plus l'infini. Donc اذا كان لقيناها zéro، راه قلنا احنا عندنا branche parabolique de direction OI. Donc التقويسه ça dépend، au voisinage de plus l'infini باش تلقاه ال courbe مقوس كيف ما هكا ولا كيف ما هكا ولا كيف ما هكا ولا كيف ما هكا، ça dépend. توا كان لقيناها a، هاي سيدك، هنايا زاده on ne peut pas conclure ولا déduire. Donc, qu'est-ce qu'on doit faire؟ On calcule la limite de f de x moins a fois x في نفس l'infini نتاعنا. مثلا لقيت هذه 2، نعمل limite de f de x moins 2 x. فما deux cas لهنا، نجم نلقاها infini كيما نجم نلقاها عدد b. كان لقيناها infini، راهو لهنا باش يولي عندنا branche parabolique. قلت لكم وقتها فما exercice خدمناه، قال لك direction asymptotique والا branche parabolique، والله نسيت. راهو قال لك branche parabolique ou bien direction asymptotique، خاطر موجودة هذه في الباكيت ال vocabulaire هذا. Donc direction asymptotique de la droite delta d'équation y égale a fois x. مثلا لقيتها 2، يعني كي نصور ال droite هذه y égale 2x، donc التقويسه نتاعك باش يتقوس مع ال droite هيك، مش مع ال OI، مش مع ال OJ. معناها التقويسه نتاعنا باش تكون يا اما هكا يا اما هكا يا اما هكا يا اما هكا. واضحة؟ واضح. باهي، كان لقيتها عدد b، donc في ال cas هذه delta d'équation y égale ax plus b est une asymptote oblique au voisinage de l'infini نتاعنا. Donc عندنا حاجة كيف ما هكا. Donc مثلا هذه delta d'équation y égale x، مثلا x plus 2، ال courbe donc ايش حاب يعمل؟ Donc حاجة كيف ما هكا، هذه la courbe de f. باهي، كي نطلب منك توا لهنايا اعطيني la limite de f de x lorsque x tend vers moins l'infini، la limite de f de x sur x في moins l'infini، ونقول لك اعطيني la limite de f de x في plus l'infini، واعطيني la limite de f de x sur x في plus l'infini، وال limite de f de x moins x في نفس plus l'infini هذيك، واعطيني زاده la limite de f de x moins x moins 2 في plus l'infini. طلب مني لهنا la limite de f de x في ال moins l'infini. شوف كيفاش نقراو ال x وال f de x. هذا l'axe اللي نقراو فيه x، وهذا l'axe اللي نقراو فيه f de x. فهمنا؟ عمال ال x نتاعي ماشي ل moins l'infini. شوف ال courbe نتاعها عمال وين ماشي، هبط اللوطه ولا؟ Donc عمال ال x نتاعي ماشي ل moins l'infini، عمال f de x نتاعي زاد ماشي ل moins l'infini. باهي، طلب مني بعد قد limite de f de x sur x في نفس moins l'infini هذيك. شوف، طلب مني limite de f في ال moins l'infini وبعد limite de f de x sur x. وقتها يا نخمم يا اما عندي branche parabolique والا عندي asymptote، هكا ولا مش هكا؟ اي مدام. باهي، ال fonction شنو عنده هو لهنا؟ عنده branche، عنده branche. ال courbe كيف في ال voisinage de moins l'infini، ال courbe عمال تتقوس مع ال moins l'infini راه. هكا ولا؟ Donc هذيك branche parabolique de direction quoi؟ OI ولا OJ؟ OJ. OJ. OJ، معناها اللي نعرفوه هنا c'est infini. هذه علاش؟ على خاطرها branche parabolique de direction OJ. OJ. ال branche هذيك طالعه الفوق ولا هابطه اللوط؟ طلع لا. هابطه اللوط، واني نخدم في ال moins l'infini، معناها ال limite قداش باش نلقاو؟ Moins l'infini. Moins l'infini. Plus, plus. اه، plus. قلت لكم هابطه اللوط راه. اه، plus l'infini. Donc vers le bas، كي تبدا vers le bas donc تقلب، خاطر هنا تخدم في ال moins، تتقلب تولي plus. باهي، نمشي ال limite de f de x في ال plus l'infini. اعمال ال f ال x نتاعي تمشي ل plus l'infini، ها هي، اعمال ال x تمشي ل plus l'infini، اعمال ال courbe نتاعي طالعه الفوق، donc limite في ال plus l'infini قداش؟ Plus l'infini. Plus l'infini. باهي، هنا قلنا عندنا branche ولا asymptote؟ عندنا branche. كي طلب مني limite de f de x sur x، donc هنا باش نخمم نشوف يا اما عنده branche parabolique والا عنده asymptote. اش عندنا لهنا في ال voisinage de plus l'infini؟ Asymptote oblique، donc ال branche لا، ماهيش branche، عندنا asymptote. كي عندنا asymptote oblique، normalement limite de f de x sur x باش نلقاوها a تاع ال asymptote. هذه كي نقولوا delta d'équation y égale x plus 2، هذيك شنو مكتوبه؟ ماشي 1 fois x plus 2، معناها ال a قداش هنا؟ علاش كنت تكلمتوا ما سمعتش؟ راه égale 1، voilà. شكون مش فاهم هنا؟ مدام، ان تعاود لي. نعاود لك، لا لا، الله يبارك. ها هي ال partie اللي باش نجبدوها. كي يبدا عندك limite de f de x في l'infini تلقاها infini. On calcule la limite de f de x sur x في نفس l'infini. قلنا 3 cas، منهم ال a. كان لقيتها a، نمشي نكالكل limite de f de x moins a fois x في نفس l'infini. كان لقيتها b، راهو عندك asymptote oblique d'équation y égale a x plus b. احنا رجعنا تو عندنا من الاخر، احنا عندنا تو عندنا asymptote oblique، احنا عندنا la droite delta هذه asymptote oblique، هي d'équation x plus 2. X plus 2 شنو نجم نكتبها هذيك؟ 1 fois x plus 2. Plus 2. Donc كي نعمل limite de f de x sur x هي قداش؟ هي a. ال a نتاعنا قداش هنا؟ هي ال un. اه. اه. واضحه؟ باهي، كي يطلب مني limite de f de x moins x، limite de f de x moins x هذيك مش ال limite de f de x moins 1 fois x؟ ايه. باهي، ايش قلنا؟ كي نعمل limite de f de x moins a x قداش تساوي؟ Limite de f de x moins a x باش نلقاها ال b، b. اه، اي. ال b تاعنا قداش؟ B. هنا؟ ال b قداش؟ 2. ال b 2 madame. Donc هذا égal 2. باهي، اللي بعد limite de f de x moins x moins 2. كي نقول f de x moins x moins 2، باش نجم نكتبها f de x moins x plus 2 كي نحطو moins facteur. اي. كي يبدا اني عندي asymptote oblique، كي يبدا عندي delta d'équation y égale a x plus b est une asymptote، معناها limite de f de x moins هاك ال a x plus b في l'infini اللي يحكي عليها قداش لازم نلقاه؟ Zéro. Zéro، donc Zéro. هذه قداش تساوي؟ Zéro. Zéro. باهي، نتفاهموا في حاجة الساعة. انت عندك courbe، هو يسأل فيك على f prime de x ولا f prime، مش لازم de x، f prime في point هكا. Donc يسأل فينا على ال f prime. Donc لهنا عينك ليش لازمها تغزر؟ شنو هي الحاجة اللي ترجم لك ال f prime؟ اللي هي f. ال asymptote. لا، asymptote limite، هانا عملناهم توا les asymptotes. هنا طالب منك f prime في point، ليش تغزر؟ Limite, limite. مش limite، تغزر لل tangente. انواع les tangentes، فما زوز انواع فيهم f dérivable وفما زوز انواع f n'est pas dérivable. Donc par exemple ناخذ repère، هذا repère، هذا repère، هنا ناخذ repère وهنا repère. Par exemple هنايا ال x zéro نتاعي، donc هي x zéro، هذه x zéro، هذه x zéro، هذه x zéro. انواع les tangentes، عندنا ال tangente horizontale، donc هذه horizontale، وعندنا ال tangente l'oblique، نكتبها بهذا خير. يمشي عاد. Donc عندنا tangente l'horizontale وعندنا ال tangente ال oblique، عندنا ال tangente ال deux demi-tangentes، تبدا واحدة على اليمين وواحدة على اليسار. Donc هنايا deux demi-tangentes معناتها تسمى point anguleux، تعمل angle anguleux anguleux. باهي، وعندنا ال tangente ال verticale. Donc هذه tangente verticale. Donc يعطينا courbe ويسالني على ال f prime، ليش نغزر؟ Les tangentes. نغزر لل tangentes صحيت. كاين واحدة من هذم الاثنين، معناها عندي oblique والا horizontale. لهنايا f راهي dérivable en x zéro. وكان واحدة من هذول الاثنين معناها point anguleux والا tangente verticale، راهي f n'est pas dérivable en x zéro. باهي، كان عطاها لي tangente horizontale، شكون يتذكر f prime قداش يساوي لهنا؟ X. F prime عندك tangente راقده. Zéro zéro. ذكرتوها ذكرتوها براقده خاطر قلت لكم الراقد ديما صفر. Donc f prime égale zéro. باهي، كان همايله كيف هكا tangente oblique، donc حسب رايك ال f prime في x zéro قداش باش تكون؟ نعم. Pente. Pente. La pente. شو معناها la pente؟ معناها تاخذ deux points غاديكا، هذه A وهذه B. Donc la pente هي YB moins YA sur XB moins XA. واضحة؟ اي. ايه. نتعداو وقت اللي هي ماهيش dérivable. Donc يبدا عندك point anguleux، معناها هنايا f prime droite على في ال x zéro différent de f prime gauche في ال x zéro. وهنا ça dépend، كان عندك demi-tangente مثلا كيف ما هكا oblique، مادامها oblique donc خرج ال pente. وكان جاتني horizontale راهي ال f prime droite ولا f prime gauche راهي égale zéro، معناها نفس الخدمة نخدموها كيف كيف، juste على اليمين وعلى اليسار ماهمش قد قد. مفهومه؟ ايه. اذا كان عندنا verticale، donc هنايا la limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0 lorsque x tend vers x0، هذه راهي infinie، وهي باش نحل parenthèse. هنا ما نجمش نقول f prime égale infini، f infini ماهوش عدد باش نقول f prime égale. قلنا باش نحلوا ال parenthèse على ال tangente ال verticale هذيك. ال tangente verticale، شوف انت عندك زوز انواع généralement، يبدا عندنا demi-tangente. باهي، اذا كان احنا verticale وقتاش؟ معناها limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0، قلنا وقت اللي x تمشي ل x0 باش نلقاوها infinie، هكا ولا؟ اذا كان انت تخدم في ال x0 plus لقيتها plus l'infini، اول حاجة infinie donc ال fonction n'est pas dérivable. تفهمين ولا؟ Donc إذا كان لقينا limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0 لقيناها infinie، donc هنا alors f n'est pas dérivable. احنا هنا وين نخدمو في ال x 0 plus، donc نقولوا à droite en x0. كي نجي باش نحكي على l'interprétation، donc la courbe de f admet une demi-tangente. باهي، مادام لقيناها infinie donc ال demi-tangente هذيك كيف انها verticale verticale، كيف انها à droite en x 0. يا لا dirigée وين؟ Vers le haut ولا vers le bas؟ Vers le haut. Vers le haut خاطر عندي signe plus plus، donc vers le haut. لو كان احنا نخدمو par exemple à gauche en x 0، à gauche en x 0 معناها نخدم في ال x 0 moins، و la courbe de f admet une demi-tangente verticale dirigée زاد vers le haut. Donc حسب رايكم l'infini هذيك قداش نلقاوها، plus ولا moins l'infini؟ ما نعرفش نتكلم عاود. قداش؟ Moins. Moins l'infini. Moins l'infini. Donc يبداو de même signe, moins moins ولا plus plus, راهي demi tangente verticale dirigée vers le haut. تراها في ال courbe حاجه كيف ما هكا. باهي؟ اي مدام. باهي، نقلب توا. اذا كان ال limite، donc نفس كل شيء، اذا كان ال limite de f de x moins f de x 0 sur x moins x0 lorsque x tend vers x0, donc نلقاوها infini. Donc الاخر الكل كيف كيف، كل شيء، معناها f n'est pas dérivable، كذا كذا. واضحه؟ نجيو لل interprétation لهنا. اذا كان اني نخدم في ال x 0 et plus، لقيتها moins l'infini, donc demi tangente كيف انها verticale dirigée vers Le bas. Le bas. Le bas. Donc demi tangente dirigée vers le bas. واذا كان نخدم في ال x 0 moins، تقلبت، لقيتها plus l'infini، زاد كيف كيف vers le bas, donc demi tangente verticale dirigée vers le bas. نشوفوا l'exercice كيفاش يحكي. Donc شوف شحال عندنا خيرات ربي لهنا كيما نقولوا. فوق لما كان تلاحظوا، donc قال لك ال tangente هي في ال point d'abscisse zéro. Donc كي تمشي لها T هذيك، كيف انها ال tangente هذه؟ شنو نوعها؟ Donc انواع les tangentes قلنا ال horizontale، ال verticale وال oblique. كيف ان هذه؟ Oblique. Oblique. مادام هو oblique، شنو معناه؟ معناه ال f prime في ال zéro à quoi égale؟ هاكم كتبتوهم تو. Égale zéro, madame. Oblique. Perte. نعملو y b moins y a. Donc هي la pente, voilà. حاجتي بال pente، يعني كلمه ال pente، donc هذيك la pente. باهيه؟ باهي، نمشي نشوف شنو عندنا اخر. تو هذا شنو قال لنا؟ نشوف ال courbe حسب ما نشوف فيه. مادام اني جبت على les tangentes، خلينا نشوف les tangentes اللي عندي الكل. عندي par exemple هنايا tangente كيف هذه. Donc كيف انها تاع tangente هذه؟ Horizontale. فين x هذه؟ فين x؟ في ال x à quoi égale؟ في ال un. في ال un، معناها ال f prime في ال un à quoi égale؟ Zéro, égale. Zéro، خاطر tangente horizontale. باهي، نمشي نتعدى لك les tangentes الاخرين. شوف شو عندك هنا. عندك demi tangente كيف انها؟ Horizontale ولا؟ Horizontale. وين هذيا؟ على يمين ل moins un. هذه moins un ولا؟ Donc هذايا moins un plus، معناها normalement لهنايا، خلينا نبدل اللون خاطر يظهر لي ما يظهرش، معناها لهنايا f prime droite في ال moins un قداش تساوي؟ Horizontale راهو عندي. Zéro, madame. Zéro، الراقد ديما صفر. اش عندنا اخر؟ عندنا demi tangente verticale، هي demi tangente verticale على يسار ل moins un. Donc هي moins un على اليسار. اش قلنا كي تبدا عندنا verticale هنا؟ Plus ولا moins l'infini. اي، donc هي شنو هي؟ Limite، معناها la limite de f de x moins f de moins 1 sur x moins moins 1 في ال moins 1 moins, c'est infini ولا؟ Infini. باهي، هيك demi tangente كيف انها؟ Dirigée vers le haut ولا vers le bas؟ Vers le haut. Vers le haut، وحنا نخدموا في ال moins، donc نفس ال signe, c'est moins. ال signe نتاع ال x, madame. تبع signe انت تخدم، على اليمين ولا على اليسار. باهي؟ اي. باهي، اللي بعده. Donc تشوف ال courbe هنا اش عندك. وقت اللي x ماشي ل plus l'infini، ال courbe هابطه ل moins l'infini. واغز اش عندك؟ عندك تقويسه مع ال OJ ولا؟ اي. معناها هنا عندنا branche parabolique de direction OJ. معناها normalement la limite de f de x sur x في ال plus l'infini قداش تساوي؟ هي branche parabolique direction OJ, donc limite f de x sur x راهي infini. مادام هابطه اللوط، اني نخدم في ال plus، donc باش تتقلب تولي moins. Moins l'infini. Voilà. اش عندنا اخر؟ Au voisinage de moins l'infini، شوف التقويسه نتاع ال courbe، de direction quoi هذه؟ شنو هي ال direction تاع ال branche parabolique هذه؟ OJ. اخذ ال courbe كيفاش مقوس. كان جات OJ راهي طالعه الفوق والا هابطه اللوط. OI. Direction OI هذه معناها direction OI. شو معناها؟ معناها limite de f de x sur x في ال moins l'infini à quoi égale direction OI؟ Zéro. اللي هو zéro. نرجع نخدمو l'exercice. Donc هذا الكل غزرت لي ال cours، مازلت ما جاوبت على حتى question يعني تو. Donc الكلمتين هذوك اللي كتبناهم بكري في ال cours هذوك الحل نتاع presque 90% من les questions graphiques راهو. إيه. طلب مني تو لهنايا f de 1. Donc f de 1, tout simplement باش تمشي تاخذ ال 1 وتشوف ال y نتاعها هكا ولا. Donc هذه هي ال 1 يا ودي، f مش f prime، تكشكوهاش. هذه 1 ولا؟ اه. وين ال x؟ وين ال courbe؟ هي ال courbe. Donc ال f de 1 قداش يساوي؟ قداش؟ 5. خمسة. Égal à 5, voilà, égal à 5. Donc f de 1 égale à 5. Oui, donc égal à 5. Oui. Oui. F prime تاو في ال 1. F prime ليش نغزر لل tangente. Donc tangente كيف انها؟ Horizontale, zéro. Horizontale. Donc يبدا عندنا tangente horizontale f prime égale à zéro. 0. Voilà. Zéro. ب f de 0 تو وين ال zéro نتاعنا؟ F مش f prime. Donc وين ال zéro؟ هذه هي ال zéro، هذه هي ال courbe. Donc l'image نتاعها قداش؟ 3 مدام. 3. باهي وين هنا؟ Égal à 3. Donc f de 0 c'est 3. F de 0 c'est 3. باهي f prime de 0 تو كي قال لي f prime لاش نغزر؟ La tangente. Tangente. Tangente كيف نعمل في 0؟ C'est une tangente Horizontale. اغزر لها تي ها هي. لا. Angle. Angle. Oblique. Tangente oblique. Oblique. Donc مادام عندي tangente oblique, donc هي la pente ولا؟ اي. نجي لهنا نكتب له f prime de 0 هي la pente de t. وال pente de t à quoi égale؟ باش تاخذ لهنا deux points. خذ deux points ظاهرين بالضبط، عندك ال x وال y نتاعهم. مثلا عندنا ال point هذيا، ها هي ال point هذه هنا بالضبط، قداش ال x نتاعها؟ كبر فيها هذا. Donc ال point هذيا ال x نتاعها هي moins 1 وال y نتاعها c'est 0. مثلا ناخذ هذه ال point B par exemple، فهمت؟ وال point الاخر هنا هو عطاها لك ال A. ال A قداش هذيك ال x نتاعها؟ كي تهبط ال x باش تلقاه 0 وال y نتاعها c'est 3، هيك ولا مش هيك؟ ايه. Donc كي نرجع la pente، يعني حافظ ال formule normalement هي y B moins y A sur xb moins xa égale yb هاني 0 moins ya اللي هي 3 sur xb اللي هي moins 1 moins 0. Donc normalement باش نلقاها moins 3 sur moins 1, donc moins 3 sur moins 1 égale à combien؟ Égale à 3. 3. واضحة؟ ايه. قال لك تو لهنا déterminer l'équation de la tangente t. T هذيك وين لقيناها؟ فانا point c'est zéro ولا؟ ايه. باش نذكرك بال équation تاع ال tangente في point quelconque x zéro، d'équation هذيك y égale f prime في ال x zéro fois x moins x zéro plus f de x zéro. هذه l'équation de la tangente بصفة عامة. معناها هو كيف يقول لي tangente هذه فين؟ هذيك في ال zéro ولا؟ معناها هي normalement f prime في ال zéro fois x moins 0 plus f de 0. 0. À quoi égal هذيك كي انا باش نطبق نعوضهم كل حاجه وحدها. Donc هنا à quoi égal f prime في 0 انا كلكلناها لقيناها 3. Donc هي 3 fois x moins 0, ça fait x, plus f de 0 قداش لقيناها؟ 3 ولا؟ اي. Donc l'équation de la tangente هي 3x plus 3. مادام كيف عرفناها zéro؟ علاش خذينا zéro بالذات؟ اول حاجه كي قرينا من الاول l'exercice قلت لك راهي la droite t هي tangente في ال point d'abscisse zéro. هي en plus حتى كي صورناها هي ال t، ال t هذيك وين؟ في ال point هذه، في ال point A اللي هي l'abscisse نتاعها قداش؟ zéro. فهمت؟ ايه. باهي، f est-elle dérivable à gauche en moins 1؟ وين ال moins 1؟ Donc هذه ال x égale moins 1، وين هي؟ Donc هي هذه x égale moins 1 ولا؟ ايه. Donc عندنا يمين ال moins 1 وعندنا يسار ال moins 1. Donc على اليسار نتاع ال moins 1، يسار ال moins 1 اش عنده؟ عنده demi-tangente verticale. ها هي. كي تبدا عنده demi-tangente verticale هيش dérivable غادي ال point على اليمين ولا على اليسار؟ سامحني، à gauche، هو طالع على اليسار. ال verticale ماهيش dérivable. لا ليه مدى؟ ماهيش dérivable. Donc يجي غاديك شنو نقولوا؟ Dérivable ولا ماهيش dérivable؟ خاطر هو قال لي de justifier. Donc هنا نقولوا non. علاش؟ على خاطر la courbe de f admet une demi-tangente كيف انها verticale وين؟ À gauche en moins 1. باهي. باهي، توا طلب مني limite de f de x moins 1 sur x plus 1 lorsque x tend vers moins 1 moins. Généralement كي تلقى limite de f de x ومن sur x moins x0 lorsque x tend vers x0، هذا لازم تلقاها f de x0. هنايا راهو يسأل فيك على ال f prime غادي، معناها يسأل فيك على ال tangente كيف انها، فهمت؟ ايه. Donc كان تلاحظ هنا ال limite عطاها لنا في ال moins 1 moins وهذه x plus 1. Donc هذا شنو نجم نكتبو وين؟ Donc هذه هي بيدها normalement égale la limite في ال moins 1 moins هاك ال x plus 1، شنو نجم نكتبها؟ X moins moins 1 x plus 1 هي x moins moins 1. من الفوق عنده f de x moins. انت حتى كان ترجع لل moins 1، ال moins 1 l'image نتاعها قداش؟ مش 1؟ هانيه ها هي l'image تاع ال point هي 1، معناها ال 1 هذيك هي f de moins 1. Donc هنا فاش يسال فيه؟ يسال فيه على ال f prime ولا؟ Donc f prime معناها غاديك à quoi égale f prime؟ لاش يلزمني نغزر f prime؟ هو عطيني courbe، لاش نغزر؟ نغزرو ال tangente معناها. Tangente على يسار ال moins، شنو قلنا؟ مش قلنا عندنا demi-tangente verticale؟ اي، donc ال limite هذيك à quoi égale؟ C'est infini. Infini. باهي، طالعه الفوق ولا هابطه لوط ال demi-tangente؟ طالعه الفوق مدام. طالعه الفوق، هي demi-tangente verticale dirigée vers le haut. مادام طالعه الفوق donc حافظ على نفس ال signe ولا؟ احنا نخدموا في ال moins un moins، donc ال limite باش تقعد moins l'infini. قال لك لهنا expliquer pourquoi f est dérivable à gauche en moins 1، مش à gauche، à droite. على اليمين ال moins 1 يا جماعه، قلنا ديما dérivée باش نغزر les tangentes. على اليمين ال moins 1 اش عنده لهنا؟ عنده demi-tangente كيف انها؟ Verticale. Horizontale. Horizontale. Donc demi-tangente horizontale. في ال horizontale انا عطيتكم وقت ال cours، ال horizontale جاي مع ال dérivable ولا ماهيش dérivable؟ Dérivable. Dérivable. Donc elle est dérivable. Donc f est dérivable car la courbe de f admet une demi-tangente horizontale في ال moins 1 plus. باهي، ال question اللي بعد ولا ما ظهرش؟ Donc باش نكملو لكم limite وكها بعدك شي لهنا petit b، قالك calculer la limite de f de x moins 1 sur x plus 1 lorsque x tend vers moins 1 et plus. Donc كان تلاحظ نفس ال limite، juste هنا في ال moins 1 moins، في ال moins 1 plus، والاخرى في ال moins 1 moins. معناها هذه هي بيدها la limite de f de x moins f de moins 1 sur x moins moins 1 في ال moins 1 et plus. هيك ولا مشك؟ ايه. قلنا كي يعطيها لي في ال forme هذه راه يسال فيا في ال f prime. احنا على اليمين ال moins 1 عندنا demi-tangente horizontale، معناها ال f prime à quoi égale؟ Zéro. Égale zéro على خاطر عندك demi-tangente horizontale. Horizontale. نرجعو donc نبداو ب les tangentes كي تحبوا. Donc انواع les tangentes، عندنا ال tangente horizontale. Tangente horizontale لهنا، tangente هذيك فينا x، x نعمل projection على l'axe des x، هي ال x. Zéro. معناها اللي نعرفوه لهنا f prime في ال zéro قداش يساوي؟ Zéro. Zéro، خاطر عندي tangente horizontale. باهي، عندنا في ال point A هذيا، ال A اللي هي de coordonnées قداش؟ اللي هي de coordonnées، كي نعمل projection de coordonnées، ال x نتاعها هي 1 وال y نتاعها égale 2. Donc ال tangente كيف انها لهنايا؟ C'est une tangente oblique. Oblique، معناها لهنايا ال f prime في ال 1 هي la pente de t. ال pente معناها لازمني deux points ظاهرين بالضبط. مثلا le point A هذه de coordonnées قداش؟ De coordonnées 1 2، وناخذ le point الاخرى هذه اللوطانيه هاني ظاهره de coordonnées 2 moins 1، مثلا هذه B. فهمت؟ غنبدل اللون في les tangentes. عندنا في ال point هذه 2، donc وين x égale 2 عندنا demi-tangente verticale على اليمين. Verticale معناها ال f prime c'est infini، معناها normalement la limite de f de x moins f de 2 sur x moins 2 في 2 plus égale à infini. احنا نخدموا على اليمين وهي demi-tangente dirigée vers le haut، donc c'est plus l'infini، plus plus. اش عندنا اخر؟ عندنا على اليسار demi-tangente زاد، على اليسار 2 عندنا demi-tangente، كان تلاحظوا horizontale. Demi-tangente horizontale معناها f prime gauche في 2 égale 0، donc الرقم ديما صفر. باهي، اش عندنا اخر؟ عندنا au voisinage de plus l'infini branche parabolique، ال courbe مقوس. مقوس مع شنو؟ مع ال OI ولا مع ال OJ؟ OI. مع ال OI. Donc هذه branche parabolique de direction OI، معناها la limite de f de x sur x في plus l'infini قداش تساوي؟ Zéro. Égale zéro. Au voisinage de moins l'infini, عندنا زاد branche parabolique. Donc au voisinage de moins l'infini عندنا branche parabolique، ال courbe مقوس مع شنو لهنا؟ مع ال OI ولا مع ال OJ؟ OJ. مع ال OJ، donc branche parabolique direction OJ، معناها normalement la limite de f de x sur x في ال moins l'infini à quoi égale؟ Direction OJ، معناها c'est infini. هيك ال branche parabolique كيف هذيك هابطه اللوطه ولا؟ اي. اني نخدم في ال moins l'infini، donc قداش ال limite هذه؟ Plus. Plus l'infini، خاطر هابطه اللوطه تتقلب. ها يا سيدك، نرجعو. طلب مني f de zéro. وين ال zéro؟ هذايا zéro. ايه. وهذايا ال f نتاعنا قداش؟ 4. صفر، 4، راني 4، voilà. اي، 4. Donc f de zéro c'est 4. Donc premièrement f de zéro égale 4. بعد طلب مني f prime في ال zéro. شنو قلنا في ال zéro؟ اش عندنا غادي؟ Horizontale، tangente. صحيح، عندنا tangente horizontale. Donc نجي لل zéro، عندي لهنايا une tangente horizontale، donc f prime égale 0. 0. نقول لهنا لا خاطر la courbe de f admet une tangente horizontale en 0 ولا في ال point 0 4 كان تحب، معناها l'image de 0 c'est 4. من بعد قال deuxièmement petit a، قال عطيني l'équation de la tangente في 2 t، هذيك مش في ال deux، هذه هذيك في ال un normalement. Donc ال t كيف انها سا؟ ال t c'est une tangente oblique. Donc t c'est une tangente oblique. ال tangente oblique هذيك فين point؟ لازمك تشوف ال courbe وين ماسس، فهمت؟ ال courbe ماس في ال point هذا، ال point هذا ال x نتاعها قداش؟ هو 1. 1. فهمت؟ Donc كي نرجع لهنايا deuxièmement petit a، قبل ساعة نمشي نعمل deuxièmement petit b قبل، هو مقلوبين les questions، علاش déjà راني عامله زوز flèchettes غادي. Donc deuxièmement petit b قبل، f de 1 à quoi égale؟ Donc ال 1 l'image تاعها قداش؟ راني ال 1 عامل x projection ترى. 2. صحيت، هذه ال 1، هذه ال courbe، donc l'image نتاع 1 هي 2، donc égale 2. F prime في ال 1 توا à quoi égale؟ Donc اش قلنا لهنا؟ عندنا tangente oblique. مادامها صحيت هي la pente de t. خذيناهم من بكري les deux points، احنا خذينا هذه ال A de coordonnées كي عملنا projection هي 1 2. وخدينا ال point هذه الثانيه اللي هي ال B de coordonnées 2 moins 1. Donc la pente de t هي شنو؟ YB moins YA sur XB moins XA. YB اللي هي moins 1 moins 2 sur 2 moins 1. Ça fait combien هنا؟ Moins 3 sur 1, ça fait moins 3. باهي، كي نرجع توا petit a، حاجته ب l'équation de la tangente. ال tangente هذيك لقيناها في ال point 1 ولا؟ Normalement ولينا حافظين توا ال formule هي y égale f prime في ال 1 صحيت fois x moins 1 plus f de 1. Très bien. Donc, à quoi est égal f prime في ال 1 مازلنا كالكلناها لقيناها moins 3, donc هي moins 3 fois x moins 1 plus f de 1 اللي احنا حسبناها لقيناها 2. Donc هني نكمل، معناها la tangente هذيك d'équation y égale لقيناها moins 3x، خاطر باش ننشر moins 3 fois moins 1, ça fait plus 3, donc plus 2. الكل في الكل y égale à moins 3x plus 5، هي la tangente في ال point 1. باهي، قال لي f est-elle dérivable à gauche en 2؟ معناها يحكي على dérivée، donc باش نمشي نشوف les demi-tangentes. Donc هذه 2، عندي على اليسار عندي demi-tangente كيف انها؟ Horizontale. Demi-tangente horizontale. Donc dérivable ولا ماهيش dérivable؟ Dérivable. Dérivable. Donc petit b ولا deuxièmement. Donc هنايا troisièmement. Donc troisièmement, f est dérivable à gauche en 2. علاش؟ خاطر la courbe de f admet une demi-tangente كيف انها horizontale à gauche en 2. معناها لهنايا كان ناخذ يعني ال y égale 2 ولا ال x égale 2، donc هذه بالضبط هي ال x égale 2. وين هي؟ Donc هنايا x égale 2، donc هذايا يمين 2 وهذايا يسار 2، donc في 2 moins يحكي على demi-tangente هذيك. هذايا petit a. Petit b تاو لهنايا f اقل si oui يعطيني ال f prime gauche. Donc f prime gauche à quoi égale هنا؟ قداش تساوي f prime gauche؟ لقيناها demi-tangente horizontale، donc f prime gauche في 2 à quoi égale؟ 0. Égale 0 لخاطرها demi-tangente horizontale. Voilà. باهي، نمشي توا petit b. قال لك f est-elle dérivable à droite en 2؟ Justifier. Donc على اليمين 2 اش عندنا لهنايا؟ عندنا demi-tangente كيف انها؟ Demi-tangente verticale. هي dérivable fonction؟ لا. لا. Donc f n'est pas dérivable à droite en 2 car la courbe de f admet une demi-tangente verticale à droite en 2. كان نعملو هنا remarque، ترى هو ما طلبهاش مني لا محالة، كان كالكلو limite غادي ترى remarque عطونا la limite de f de x sur x moins 2 lorsque x tend vers 2 et plus. هذه كيفاش قلنا شنو نعملو لها؟ احنا normalement من اللوطه عندنا x moins 2 وال limite تمشي ل 2، donc normalement يسال فيه في ال f prime غادي، donc sauf من الفوق يلزم عندي f de x moins f de 2، هيك ولا مش هيك؟ اي مدام. باهي، هذه شنو نجم نكتبها توا؟ Limite de f de x sur x moins 2 باش هي بيدها la limite lorsque x tend vers 2 plus de f de x moins 0 sur x moins 2. اي. وال deux l'image نتاعها قداش؟ طلعتش من الصفر لل deux، اغزر ال courbe وين. Donc l'image de deux قداش؟ 1. 0. 0. 0، ما طلعتش من 0، معناها هذيك la limite de f de x x 0 هذيك هي f de 2 sur x moins 2 في 2 plus. هنا مادام يحكي على limite de f de x moins f de x 0 sur x moins x 0, donc يحكي لي على demi-tangente. احنا عندنا demi-tangente verticale, donc c'est infini. اي. كيف هيك demi-tangente طالعه الفوق ولا هابطه اللوط؟ طالعة الفوق. طالعة الفوق. طالعه الفوق, demi-tangente طالعه الفوق. مادامها طالعه الفوق واحنا نخدموا في ال plus نتاع 2, donc هذيك باش تقعد نفس ال signe, c'est plus l'infini. واضحه؟ خذنا. مادام كان جات هابطة اللوطة نحطو زاد plus l'infini. لا, moins l'infini تولي في ال deux plus. اذا كان تخدم في ال deux moins تولي plus l'infini. شوف انت وين. اذا كان تخدم في ال deux plus في تخدم على اليمين، اذا طالعه الفوق راهي plus l'infini، اذا هبط اللوطه راهي moins l'infini. اذا تخدم على اليسار، اذا طالعه الفوق راهي moins l'infini، اذا هبط اللوطه راهي plus l'infini، يتقلبوا. هذا هو bac technique 2012, au moins ال partie graphique نركزوا عليها اليوم. قال لي la courbe dans l'annexe ci-jointe, on a représenté dans un repère orthonormé OIJ la courbe C d'une fonction f définie, continue et strictement décroissante في l'intervalle 0 plus l'infini. Donc la fonction هذه ماهيش définie في ال R كلها. Donc قال لي راهو ال domaine de f راهو le fermé 0 plus l'infini، اللي هو logique، معناها حتى كي تغزر ال courbe انت تشوف ال courbe منين بدا. Donc ال courbe بدا منا ولا؟ ال x نتاعنا قداش؟ هذيك zéro. Donc احنا من zéro حتى plus l'infini عندنا courbe. ال partie هذه كل ما فيهاش courbe. باهي باهي، نشوفوا لهنايا، خلينا نكبر هذا شويه. مش قال هنا؟ قال on admet que l'axe des abscisses comme asymptote au voisinage de plus l'infini. قال لي l'axe des abscisses اللي هو هذا هي. Donc asymptote كيف هذيك؟ Asymptote كيف راقده ولا واقفه؟ راقدة. راقده معناها horizontale. Horizontale معناها هي d'équation y égale، تشوف هذيك تقص l'axe des x وين؟ فانا point؟ Zéro. في zéro. Donc y égale zéro est une asymptote horizontale. شنو معناها؟ معناها ال limite de f في ال plus l'infini راهي égale y هذيك اللي هي zéro غادي. واضحه؟ اي. قال لي لهنا atteint son maximum في ال point d'abscisse zéro. شنو معناها atteint son maximum؟ معناها اكثر حاجه تنجم توصل لها ال fonction لهنا في ال zéro. ال zéro l'image تاعها قداش؟ 1. Donc f de zéro égale 1. Donc هذاك c'est un maximum، معناها quel que soit x راهي f de x inférieur ou égal 1. هذاك شنو هو اللي يحكي فيه غادي. باهي. مدام. باهي، كان تلاحظ هنا شنو عندنا؟ هاتو نزيدو شويه. عندنا ال demi-tangente هذه، demi-tangente كيف horizontale ولا وين؟ هذيك على يمين ال zéro، خاطر هذا ال zéro ال fonction définie يكونش على اليمين نتاع ال zéro، على اليسار تاع ال zéro ما عنديش courbe. معناه هنا يحكي على ال f prime de droite في ال zéro, à quoi égale؟ هذيك égale zéro. يلا هاي سيتك. Donc هنايا premièrement, petit a، قال لي calculer f de zéro. Donc ال zéro l'image نتاعها قلتو déjà هي 1. علاش؟ على خاطر كيف نمشي لل x اللي هي zéro، donc هذه x égale zéro، ال courbe لهنا يتعدى من 1، donc f de 0 égale 1. من بعد طلب مني la limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini. يلا عمل ال x نتاعي تمشي ل plus l'infini. Donc وين ال x؟ هذه x ماشي ل plus l'infini، ال courbe عمال يلصق لل droite هذه. ال droite هذه قلت هي asymptote horizontale d'équation y égale à 0. Donc la limite في plus l'infini égale à 0. F prime de droite في 0. Donc شنو عندنا في 0؟ F prime باش نحكي على demi-tangente هكا ولا؟ Donc على يمين ال zéro عندنا demi-tangente horizontale. Donc f prime de droite في 0 égale à 0 على خاطر عندي demi-tangente horizontale قلنا. باهي، petit b, hein, montrer que f réalise une bijection. شكون يذكرني بال bijection؟ Madame, bijection لازم تكون continue و strictement croissante. Strictement monotone, croissante والا décroissante. Donc ال fonction كيف انها لهنا؟ C'est une fonction continue، حتى بال courbe برك هي continue و strictement décroissante لهنا. Donc نقولوا لهنايا خاطرها هابطه. شوف ديما ال f تتقري من اليسار لليمين، ريت ال x من اليسار لليمين، donc ال courbe نتاعنا كيف انه لهنا؟ هابط. هابط. Voilà, f est continue et strictement. Décroissante sur l'intervalle 0 plus l'infini, alors f réalise une bijection de l'intervalle 0 plus l'infini sur f de 0 plus l'infini. À quoi est égal هذه؟ قلنا ال x تتقري من اليسار لليمين وال f de x تتقري من اللوطه الفوق، ريت ال f de x تتقري من اللوطه الفوق. Donc من اللوطه الفوق. باهي، اش مش تولي تو؟ وهي اصلا décroissante، كي تبدا décroissante باش تولي تقلب، معناها كان جات كرواسونت راني كتبت f de zéro بعد ال limite في ال plus l'infini. مادامها décroissante ال fonction هذه، معناها normalement limite في ال plus l'infini قبل de f de x ومن بعد f de zéro، يقلبوا بالبلايص، فهمت؟ اي مدام. ال limite في ال plus l'infini déjà لقيناها zéro وال f de zéro لقيناها 1، donc هذاك هو l'intervalle اللي يحكي عليه اللي هو J. هنا شنو قال؟ Deuxièmement قال لي tracer la courbe de f moins 1 اللي هي C prime. شكون يذكرني اش قلنا في ال courbe de f وال courbe de f moins 1 كيف انهم؟ يلا، وين ما يقول لي tracer شنو نقول له غادي؟ تكتب الفقره من ده. تكتب سطر سطر، شو تقول؟ La courbe de f et la courbe de f moins 1 ديما sont symétriques par rapport à la droite d'équation y égale à x. ديما كي نجي نصور تو، شنو معناها y égale à x؟ هي تتعدى من ال point هذه اللي هي 0 0، donc هذه ال point 0 0، وتتعدى من ال point 1 1 1. مثلا 1 هذه نطولها لهنايا وال intersection نتاعها هي وهذه، donc هذه ال point 1 1. باش تاخذ ال droite هيك اللي هي d'équation y égale x، نربطو ما بيناتهم، donc حاجه كيف ما هكا، هذه la droite d'équation y égale x. مفهوم ولا مش مفهوم؟ مفهوم مدام. باهي، هنا باش نستعمل لك التابلو كان تتذكروه. ناخذ باش هذايا موجود في ال courbe de f، هذا يولي موجود في ال courbe de f moins 1. اللي يكون x يولي y، اللي يكون y يولي x، اللي يكون راقد على اليمين يولي طالع الفوق، اللي يكون راقد على اليسار هابط اللوط، اللي يكون طالع الفوق يمشي يمين، اللي يكون هابط اللوط يمشي يسار، كان تتذكروا. باهي، نمشيو بال point بال point. عندنا zéro l'image نتاعها 1، donc symétrique تاع 0 1 باش تولي 1 0، هكا ولا مش هكا؟ كانت عندي limite tangente هنا horizontale على اليمين، horizontale اليمين يولي الفوق، donc تحاول تاخذ حتى في examen تاخذ بال comparette ال mesure هذيك تاخذها من هنا تولي طالعه الفوق. اي point موجوده على l'axe على ال droite هذه delta d'équation y égale x، هي ال point هذه موجوده على ال courbe de f، courbe de f moins 1، ال point هذيك تولي موجوده على ال courbe de f، ال courbe de f moins 1. Déjà هو قال لي خذ البيتا، معناها هذيك باش تعدى منها ال f وال f moins 1، فهمنا؟ بعد قال خذ ال point هذيك l'abscisse نتاعها بيتا، مش مشكل نلقاوها في عقلنا. باهي، شنو عندنا اخر؟ عندنا لهنايا x ولا y égale وين هي؟ Y égale 0، هذه y égale 0 est une asymptote horizontale. ال y شو تولي؟ تولي x ولا asymptote horizontale déjà على اليمين، donc مش تولي هذيك؟ مش تولي x égale 0 الفوق، donc هذه راهي x égale 0. ال courbe لهنايا كانت فوق l'asymptote، ال courbe لهنا كانت فوق l'asymptote، فوق ال symétrique نتاعها باش تولي على يمين l'asymptote، واضحة؟ باهي، ال courbe تاع هذول بدا واضح. عندك مثلا هنا ال courbe نتاعنا جاي تحت l'asymptote، تحت، donc تحت يولي يسار، donc ال symétrique نتاعو باش يولي هيك يسار. باهي، وهنا انا قلنا فوق، donc شو يولي على اليمين، donc ال courbe مش يتعدى من ال point هذيا، donc ال courbe de f moins 1، donc ال symétrique نتاعو هي حاجه كيف ما هيك، donc هذه هي la courbe de f moins 1. مادام نجم نعمل الفازة الأخرى نتاع نطبق الورقة ونرسم عليها. هو راهو تنجم، اما ما تاخذش note كامل خاطر اكيد انت les tangentes les deux demi-tangentes باش تنساهم. فهمت. Donc حاول انك تفهمها، اذا كان في الاخر ما لقيت حتى حل طبق الورقه. قال لك déjà خذ البيتا هي l'abscisse du point d'intersection، معناها هذه نقطه التقاطع كي تعمل projection، هذه هي راهي البيتا. نقطه التقاطع ما بين les deux courbes. باش نكملو troisièmement كيفاش نخرجوا هذيك a b، donc troisièmement a وكها. هاي سيدك عطانا l'expression de f فيها déjà alpha ولا بيتا ولا ما عرفتش، استنى خلينا نشوف، فيها a و b، donc باش نلوجو على ال a وال b. Donc exercice كيف حاجه كيما هكا، حاجه courante على الاخر في examen bac. باهي، قال لك on sait que la fonction f est définie sur le fermé 0 plus l'infini par f de x égale, donc troisièmement, f de x égale à ax plus b fois exponentielle moins 2x. قال لك ال a وال b sont deux réels. باش تستعمل premièrement petit a اللي لقيناه هذيك f de 0، f prime droite وكل الفازات هذوكا، montrer انه f de x égale، معناها باش تلوج ال a وال b quoi. Donc ال a à quoi égal وال b à quoi égal. هنا قداش عندنا من inconnues؟ عندنا زوز. قداش من عندنا من حاجه نلوجوا عليها؟ زوز ولا؟ مادام عندي زوز حاجات نلوج عليهم، donc لازمني deux conditions. Donc هنايا deux inconnues، donc لازم deux équations والا deux conditions. باهي، كي نرجع راني بشوي بشوي، احنا qu'est-ce qu'on a من الاول بالكل؟ On a f de 0 لقيناها 1 ولا؟ اي. هذايا بالجرافيك. كي نعوض ال zéro توا في l'expression هذه اللي عطيها لي، donc هنايا هذه x، هذه x، كي نقول f de zéro معناها هذيك باش نعوض ال x ب zéro. Donc à quoi égal هنايا هي a fois 0 plus b exponentielle moins 2 fois 0، و exponentielle de 0 حسب ال cours égale 1 ولا؟ اي. و a fois 0 قداش؟ مش 0؟ Donc شنو لقيتها؟ 0 plus b اللي هي b، b fois 1. Donc هنا باش نلقاها هذا الكل égale b fois 1. Donc في الاخر شنو لقينا؟ ال b à quoi égal؟ Égale 1. هذه ال b لقيناه. اش مازال؟ باش نخرجوا ال a à quoi égal. Donc احنا ال condition الاخرى شنو عندنا؟ On a f prime droite في ال zéro à quoi égal؟ Égal zéro ولا؟ اي. باهي، كيفاش نستعملوها توا هذيا؟ باش ناخذ ال f de x نتاعنا ونعملوا لها dérivée نتاعها. Donc احنا تو pour le moment f de x شنو ولات égale؟ Égale a x، خاطر ال a مازلنا ما نعرفوهاش، plus b اللي هي 1 exponentielle moins 2 x. كي نحب نكالكل f prime de x، donc f prime de x à quoi égale؟ هذه c'est une fonction كيف هذه f fois g، معناها هي a x plus 1 prime exponentielle moins 2 x plus exponentielle moins 2x prime fois ax plus 1. باش نعمل ال dérivée، donc هذه a exponentielle moins 2x ولا هنايا moins 2 exponentielle moins 2x facteur de ax plus 1. كي نحب اني لهنايا نحط exponentielle moins 2x en facteur de a moins 2 facteur de ax plus 1، هيك ولا مش هيك؟ هيك. كي نكالكل تو f prime في 0، donc اذا كان هذه عندنا x، donc اذا هذه x وهذه x، donc باش نعوض هذاك الكل بال zéro. Donc à quoi égal؟ Égal exponentielle moins 2 fois 0 facteur de a moins 2 facteur de a fois 0 plus 1. Donc هذه باش تعطينا exponentielle de 0 هي 1 facteur de a moins هذه a fois 0، ça fait 0، donc moins 2. يعني في الاخر اني في l'équation ولا في ال condition اللي باش نلقاها لهنايا، donc باش نلقاو انه a moins 2 égale 0. اذا كان a moins 2 égale 0، معناها a à quoi égal؟ Égale 2. كي نرجع ل f de x تو، d'où، voilà، donc هنايا d'où f de x à quoi égal؟ لقيناها 2 fois x plus b اللي هي 1 exponentielle moins 2 x. هذاك اش طالب هو بطبيعته.